Hann er nokkuð sér lykil. Ég er búin að týna lykli. Hann er margir lyklar á honum. Túborg keði. Ekki að þú sér lykil. Svona, það er túborg. Ekki að þið voru lykil af Jaris bíl. Það er svona túborg keði á honum. Ekki að þú voru að vera svona lykil, það er svona græn túborgkæði á hún. Nei. Já, ég sé þér með þessa neikla, sko, en veitum þetta ekki alveg. Ok, já, þú veist hvað líklega er þetta, menn þú veist ekki hvað þeir eru. Nei. Takk fyrir ekkert, djöfull. Djöfull, hata ég sjálfan við.